how mi bloodclaat bad, mi nuh must know God. A Selassie a mi father. People Production. Vlog on the go, mi a vlog on the go. I have some information for you to know. Blessed love and greetings, mi viewers and subscribers. Wah gwaan, mi kings and queen, mi lion and mi lioness. I hope all is blessed. And as usual, yuh done know, hope all is well. Yuh see mi? Don't forget to like, comment, subscribe, and click the bell. The more unu like the channel and the video dem, unu a help the channel grow, see? Yeah, man, so make sure unu subscribe and click the bell and share the content dem. Yuh see mi a seh? Big up all the lovers dem and big up all the haters dem. No matter what, Lion Foot nah stop try, see? Big up unuself. So right now, we forward back fi talk about Vybz Kartel. Zeen, so big up Vybz Kartel, Adidja Palmer. Very talented artist, gifted, yuh know what I mean? Left-handed youth like myself, yeah. Very artistic and, yuh know, creative. Zeen? Now, Vybz Kartel, well, mi get it yesterday. So mi a seh, somebody send it to mi and seh Vybz Kartel decided to turn his life around, give his soul to God. When I got the article, I was like, yuh know, when mi see the writing up, mi a seh, I wonder if a him write it. It can be him and it cannot be him, yuh know, but whatever it is, it's a very good damn right article, yuh know. Very touching, yuh know what I mean? And yeah, it's good. 'Cause dem seh yuh never too old fi learn. And the older yuh get, the wiser yuh become. Zeen? Yes, mi viewers and subscribers, so yuh done know. Yuh see mi a seh? Prison a nuh bed a rose, and we nuh wish bad fi no man. See mi? Prison never mek fi dog, and sometime in life you're innocent until proven guilty, and you're guilty until proven innocent. Enough innocent man inna prison right now too. Yuh see mi a seh, mi viewers and subscribers? Yeah, so big up unuself. Yuh done know. Big up Jah Cure, yuh know. Big up Jah Cure. Very good song this one him did do. Yuh know Jah Cure did sing Prison Walls, yuh know? Yeah. And very, became a hit behind prison, behind bars, and he came out and very fruitful, successful, yuh know, and being also been in the media for good and bad reasons. Behind these prison walls. Yeah, man, and Jailhouse a nuh bed a rose. Mi have a song actually like that, yuh know, mi a seh, Jailhouse a nuh bed a rose. In deh yuh can't move coward like no mouse. Yuh haffi prepare when yuh deh in there fi dead fi yuh life and protect yuh wear. Yuh know, Vybz Kartel, if him never get locked up, him done a tour the world right. Him done be a billionaire. Very talented, educated youth, yuh know. And all of that was taken away. Jah know star. Prison a nuh bed a roses, yuh see mi? The liberty will make yuh bawl. Yuh see it? Yes, so youths, think before unu act. Yuh see mi a seh? So sometimes yuh do things and yuh nah think before yuh act, yuh know. And yuh end up inna some situation and seh, Jah know if mi did know. Yuh see mi a seh? Sometimes yuh haffi pay fi learn. Mi viewers and subscribers, yeah man, big up Jah Cure. Yuh see mi a seh? That was a very good damn song. When it just came out, it touched me, touched the world, yuh know. And as mi seh, Jah Cure came out and became very successful. Yuh know, him have a very melodic, sweet voice. Now Vybz Kartel behind bars and the writing up, as mi seh, the writing up is very, very touchful, yuh know, very emotional, and I hope him appeal can come through and, yuh know, do him come through and him come a road amongst him family dem, zeen, and also Lizard, RIP, wherever you are, brother, yuh know, and, yuh know, we still nah seh, 'cause no matter what, yuh know, we still haffi remember Lizard, and we still nah seh Kartel did it, zeen, and we still nah seh him never did it. I know Lion Foot a talk straight, we nah pick no side, zeen, but, yuh know, Kartel decided seh, bwoy, him a change. I remember Kartel powerful, yuh know, very powerful, yuh know, influence over the world, yuh know. Mi seh that song deh when seh World Government, bad piece of song, yuh know, man. Kartel sing some bad, yo, yuh see if Kartel did, yo, mi never, yo, mi a tell yuh, mi viewers and subscribers. Zeen? Yeah, but it a seh, yo, the writing weh Kartel write up, allegedly. Mi nuh know if a Kartel write it or what, or one a him advisors or somebody, one a him team member, yuh know. Knowing that his appeal is coming up. Zeen, we see Ninjaman did it. Seh him turn Christian and come out and change again, gone back a prison. Big up Ninja Man. Yuh see mi a seh, Jackie were sing him and come out and, yuh know what I mean, wi see Jamil baptize di other day as well. Yuh see mi a seh, mi viewers and subscribers, mi kings and queen, mi lion and mi lioness. Mek mi know wah yuh think inna di comment section still. Yuh see mi, but di writing up a seh, recording songs has been my getaway in prison since that privilege has been taken away from me. Seen, so yuh know him a do him songs inna prison. That was one of the greatest upliftment for him to stay positive and nuh bother stress out. 'Cause nuff man go a prison go mad, yuh know. Yuh see mi a seh, I have had some time to search my soul. I have had the chance to find what I was looking for out in the world. I had all the money I needed. I had a beautiful wife with beautiful children and could get just about any woman I wanted. But always I felt like something was missing from my life. There was always this emptiness that no amount of girls, jewelry, guns, so-called friends and cars could fill. See, girls, jewelry, guns, girls, jewelry, guns could fill. See? These last few weeks, I have found what it is that I was looking for. I have found what was missing from my life. God. God has just spoken to me. I have decided to turn my life over to my Lord and Savior, Jesus Christ. I have decided to denounce violence in all its forms. I will not speak, sing, write, or think violence. Instead, I want to be Christ-like. If I get out of this hellhole by winning my appeal, Jamaica and the world would still be seeing a new Vybz Kartel. A Vybz Kartel that will not make our youths think it is good to be bad. I will no longer promote a gun culture in my music. Instead, I want to do Portmore what Sizzla has done to August Town in ridding the community of violence. In fact, I have already reached out to Sizzla to see if his August Town movement is something we can bring to the rest of Jamaica or even the rest of the world. I feel like a huge burden has been lifted off me. Like the woman at the well, I was searching for things that could not satisfy. But glory be to the Most High God, I am now drinking from a well that can never run dry. Jah know, yuh see it? Very well written. Very touching, yuh know. To all my family, friends, and fans out there who are missing me and longing to see me, have no fear. If it is in God's will, it will be done, and you will see me soon. But do not get too caught up in vibes. Seek and find Jesus Christ, and you will have all that you need. Seen? I wish for you the peace that I have found. Please seek and find Jesus Christ. My baptism is in the works, and I am just waiting on the prison chaplain to provide me with a baptism date. I love you and I will see you soon. I no longer want to be called World Boss. God is the boss of the world, and I am his child. Almighty God, mi seh, Adidja Palmer. Mi viewers and subscribers, whether if a Kartel write that or not, it's a very touching article, very touching scripture, very touching paragraph. Seen, and di man a seh, yo, he has found God, and him waan change because, yuh know, him appeal a come up and him waan come a road. Mi feel Kartel a get frustrated in deh. Even though him have di, as him seh, him have di most money and girls and guns, him been through all a those stuff. Him think him did have it, untouchable. See, but now him find himself. And, yuh know, as we seh, we wish him di best and, yuh know, yeah, man, it's very touching, yuh know. Mi see couple people a put it up now, so mi just seh mi a go touch on it. Yuh see mi a seh, as mi seh, whether is him write it or not, him appeal is coming up, and I think that a one a di reason why this has been published out there. Seen? And we done, we hope fi see him baptize and come out and change him life. 'Cause Kartel is very powerful and inspiring. Yuh see mi a seh, high influence on di youths dem. Nobody can't tell mi nothing. Kartel a high influence inna him songs dem as a motivator, role model. Him gun songs dem, oh Lord, di youth dem love it. Painland, a Gaza Painland seh. Zeen, I remember when mi deh run Alliance and a motor mi lef from studio and a come a mi yard. Some a mi friend dem a seh, "Yo, Alliance," I seh, "A Gaza," and mi a seh, "A music," mi seh. Zeen, Bounty Killer come all a Painland, come check di don, Walker man. And Walker send call mi and, yuh see mi? And wi deh deh boom and Killer deh deh. Mi seh, "Killer, a my place, yuh know." Killer seh, "No, man. Done do mi research already." Cause mi deh run Alliance dem, man. Mi just one a di humble youth dem, yuh know. Di three bobo dem. Mi, Fire Flames and Abba Janai. Zeen, Abba Janai bring mi there, yuh know, introduce mi to PD and, yeah, PD seh mi have di talent and mi fi just hang around and work in miself. Yuh see mi? Then inna di yard till mi end up start going inna di inside inna di studio. Big up Ira. Nuff time when Ira deh deh a DJ inna di yard, tune fi tune. Mi deh deh when Ira get him towel from di Killer. Zeen, mi viewers and subscribers. But mi a seh, yo, Vybz Kartel, we wish him di best and him, yuh know, hopefully prayers and him can come a road and be amongst him family dem, because mi done miss him youth dem. Youth dem from dem small now, dem turn big and a do music. Yuh see mi a seh, di man waan come out. Him waan come a road now, man. Yuh see mi? And as him stated inna him writing, he's a changed man, yuh know, and him realize seh a God a di man. Him nuh waan to be called World Boss no more. And hopefully him and Sizzla dem can do some movements, do di right movements, zeen, and change Portmore, change Jamaica and di rest a world, because mi know if Kartel come a road and start sing him up positive music dem, Jamaica go change. Andrew dem cyaan do it, yuh know. Mi know Kartel can do it. Because he has a high influence and is a very talented artist weh can write songs. Yuh see mi? Articulate, architect songs, yuh know what I mean? Construct a songs properly, like a paragraph and a comprehension. Yuh see mi? Like miself. Yeah, I self-praise miself, cause nuff people tell mi seh, yo, di way mi write mi songs dem a storyline. Yuh see mi? I wish mi can help join di force wid Kartel if him come a road fi help. Cause mi waan change my place too, yuh know, Painland, yuh know, di whole Kingston 11, 12, 13, di whole Jamaica too. Cause if mi buss and a mek money inna music, yuh see mi, a nuff good things mi a go do. Nuff good things mi a go do, but mi need help fi get out there, yuh know. And mi alone a battle, a battle, a battle. Nuff good songs mi sing and dem waste. Dem nuh seh waste, but dem nuh reach, cause a mi alone, yuh see mi? Yeah, but Vybz Kartel, wish yuh all di best, bredda. Stay strong inside and, yuh know, stay strong inside and wish yuh all di best. And freedom is a must. As you said, if it is God's will, it will be. So, big up all a di fans dem of Vybz Kartel and big up all a di fans dem of Imaric Lionfoot. Zeen? Yeah, man. Big up Lizard too. Yuh see mi a seh? R.I.P. Yuh see mi a seh? Yeah. And condolence to his families and everyone, yuh know. Yeah, but mek mi know one thing still, if a Kartel write it or one a him team member or advisors, or it was written because him appeal is coming up and him really waan come a road, yuh know, him nuh waan, him cyaan tek a next turn down again. Cause remember, a whole heap a years left fi him run off behind bars. Yuh see mi? Yeah, but still, yuh know, a just whole heap a love yuh, my viewers and subscribers. Mek mi know one thing still. Yuh done know, Lionfoot. Love unu and I'm out. Don't forget to like, comment, subscribe, and click di bell. Zeen? And check out my new music produce. Two songs mi have on di riddim. Mi just upload di video of di next song. Yuh know what I mean? Title, mi feel like mi go call it Happiest Man or Fucking You Girl. I'm still deciding which one a dem I shoulda call it. So yuh can go check it out over pon mi YouTube channel, Rasta Imaric page. Zeen? Yeah, or pon mi Instagram. And mek mi know one thing. Whole heap a love and respect, and any serious person out there waan look at, waan work wid di I and I regarding management, and we can do di thing together honestly and with honesty, and, yuh know, link up. Yeah, man. Link up. Peace and love. God bless unu. Big up unuself. Thanks for your time for watching, and don't forget to like, comment, subscribe, and click di bell and share. Di more unu like di video, and di more di channel get exposed. Yuh see mi? Yeah. Big up unuself. Love. I'm out.